5 á lista OWASP ára 2021 er Security Misconfiguration, en þá það þegar við erum að keyra ykkur ákveðin hugbúnað og þessi hugbúnaður hefur leiði til þess að kveikja á einhverjum leiðin til þess að hugsanlega leiða okkur að vinna betur í við uppsetningu hans, hjálpar okkur við að debugga einhver ákveðin vandamál, kveikir á einhverjum upplýsingum notkun og svo framvegis sem við notum að meðan við erum í vinnslu eða viljum vera í þeim ham, einhverju debug ham og við gleymum því síðan að slökkva því. Og þetta getur þó líka átt við að við séum að nota einhvern ákveðin búnað sem hefur sjálfgefið notendunafn eða lykilorð sem ekki breytt. Þetta til dæmis gæti verið með ráðera sem var oft á tíðum hérna á Íslandi að þeir voru allir með sömu notendunafn og lykilorðin sem var valdur á því að fólk gæti einfaldlega brotist inn á ráðera hjá alls konar fólki bara ef það prófaði sér nógu mikið. Og þá eru raun hægt að nýta sér þetta og hugsanlega ef það eru aðra leiðir til að komast inn á netu okkar að athuga hvort að það séu einhver tæki sem að passa við einhvern ákveðin prófíl, nota einhver ákveðin forrit, nota einhver ákveðin forritunar umhverfi og þá athuga hvort að það séu einhver misbrestir þar. Og þá er oft gert að reyna að slökkva á þessu öllu, slökkva á öllum óþarfa og stilla kerfi á að gefa sem minnstar upplýsingar, herða allt sem við höfum, passa upp á að það sé eins lítið í gangi og við þurfum til þess að keyra forritið okkar. Partur af þessu er síðan, þetta er X hérna, og vera XML, External Entities árásir, sem var nýtt árið 2017, en fellt undir þennan Security Misconfiguration 2021, sem felur í sér, og það eru ýmis ákveðin tækni sem nýtir ennþá XML, og það kom í ljós að margir aðeila, til dæmis Google á sín tíma, voru með veikleika fyrir þessu, Það sem að var einhvern DTD, eða Document Type Definition sem við munum úr HTML-inu. Þannig var þetta að setja inn ákveðna strengi inn í þetta sem að leiði því síðan að lesa upp eitthvað sem áttum að geta lesið upp. Það gæti hljumis verið að, hérna reyndar escapeast allt saman, að við gætum sett inn eitthvað entity hérna sem átti að lesa það bara upp úr ETC password sem að gefa mér all lykilorð á hvernig vel og með því að byrta þetta að þá í raun byrti kerfið upplýsingarnar á þessu skrá sem var náttúrulega ekki gott.